Eu quero um brand, né? Eu sou como que uma mãe. Tá bom. Usar um brand até um sangue. Usar um brand até nesse pá. Ah, eu vou um brand ali, vai dar na lá. Ah, ok. Tá bom. Merci beaucoup. Mamãe, dê meu sense na Instagram. Et mieux la TikTok. Ah oui. Nous sommes abonnés, hein. Et nous sommes nominés, yo kan abonné. Et ça là on va trouver le monde de moi là. Oh my god. Nous sommes nominés aux Zonzing Award. Love Story. Votez pour Love Story and Grâce Lozolo.